Quédate a disfrutarlo, que juntos somos un montón. Y a este montón que juntos somos, lo decimos siempre, si dejamos de estar juntos ya no somos más el mismo montón, les proponemos a partir de este momento nuestro ejercicio cotidiano de radio. Saben que prolongamos en la historia una idea original de Ede Bonafini, que sostenía que cuando elaboramos el concepto, la radio nos funciona en el teatro de la mente. En los recovecos de la memoria, en los pasillos del compromiso, la radio se une a otros estímulos para producir, si ponemos la imaginación a su servicio, una experiencia distinta. Si los programas de radio se trataran de experiencias, qué lindo que sería, ¿no? Compartir un mundo que es mucho más que el sonido que ingresa, o en la era del streaming que las imágenes que transmiten una parte del todo, nunca el todo. El todo se arma en el cerebro. He ahí el asunto de los teatros o el teatro de la mente. El cerebro funciona como una caja que recibe estímulos y produce los propios, de tal manera que la experiencia radial podría ser no unidimensional o bidimensional, sino multidisciplinaria. Y cuando eso ocurre, cuando le agregamos, sin haberlo planificado, nuestros recuerdos, los perfumes, los olores, las imágenes al sonido, la verdad es que se produce algo diferente a lo diferentes que apuntamos. Así que si ustedes están de acuerdo, en este viernes 28 de noviembre del año 2025, nosotros iniciamos el proceso. Durante mucho tiempo se ha hablado de música y revolución, de arte y compromiso. En algunas oportunidades hay artistas que parecen ser revolucionarios para los suyos. Un gran ejemplo en la historia de la música popular del mundo es Miles Davis. No es el único, Astor Piazzolla, esos que cambiaron todo lo que preexistía para producir un universo nuevo. En la Argentina, además de la revolución que para la música ciudadana significó Astor Piazzolla, está el ejemplo del rosarino Gato Barbieri. Cuando escuchamos al Gato Barbieri en su etapa de mayor éxito, interpretar Juana Zurduy, por ejemplo, un clásico de la música popular del sur de América, pero versionado en el lenguaje del free jazz de los años 60 y 70. Latinoamérica. Juana Zurduy. Perú. Tupac Amaru. Chile. Tupac Amaru. Cuba. Argentina. Perú. Chile. Cuba, Argentina, Colombia, Venezuela, Uruguay, Ecuador, Brasil, Latinoamérica. Notamos que aunque se olvide de Bolivia, está improvisando y Domingo Cura lo acosa con sus percusiones. El Gato le está proponiendo al primer mundo una estética tercermundista en el mismo momento en que los ímpetus del Che Guevara, los espíritus de revolución, las luchas armadas era una constante en el continente. Gato Barbieri, así para la historia, es uno de los rosarinos más importantes de todos los tiempos. Chile. Nadie diría Leandro Barbieri a esta altura del partido. Se ganó el apodo del Gato cuando, trasplantado de la escena de Rosario a la escena de Buenos Aires, sus andanzas nocturnas de sitio en sitio, buscando lugares donde tocar, trabajo, etcétera, etcétera, le valieron un apodo que duró por siempre. En el slang de New York, un cat, un gato, es también un músico de jazz. Incluso hay una película muy jazzera de Disney que juega con estas ideas, los Aristogatos. Barbieri se cansó
de la escena argentina en un momento en que le era difícil. Pasó lo mismo con Lalo Schifrin, vivir del talento de la interpretación y o la composición en el jazz. Lalo Schifrin, como Astor Piazzolla, fue a París a cursar con la maestra de composición Nadia Boulanger y de ahí se dirigió a Estados Unidos. Sería un grande de la historia del jazz latino en Estados Unidos y de la música de series y de películas. El Gato Barbieri, por una relación personal, se enamoró y se casó con una italiana, fue a vivir a Italia. Quiso el destino que cuando Bernardo Bertolucci, director italiano, filmaba en París, Último Tango en París, el productor italiano de la película, famosa película con Marlon Brando y María Schneider, le sugirió al Gato Barbieri para el tema central de una película muy polémica, muy osada y muy importante en la historia. Lo fuerte de esto era que la pata francesa de la película quería que la música fuera de Astor Piazzolla. Los dos estaban recontra calificados para hacerlo. Triunfó la tesis italiana. El tema central de Último Tango en París terminó siendo del Gato Barbieri. Eso le equivalió a un distanciamiento con Astor Piazzolla, que se enojó, a que dos colosos de la revolución musical de Argentina quedaran distanciados en el tiempo y una fama que le duró hasta el final de su vida. Estamos celebrando la existencia del Gato Barbieri, que nació un día como hoy, el 28 de noviembre de 1932, y se fue de este mundo en abril de 2016 en Nueva York, donde vivió una parte importantísima de su vida. Cuando escuchamos el sonido del Gato Barbieri de su saxo, es posible que estemos escuchando el sonido de una revolución en la historia del jazz. La palabra revolución, al Gato, que era bastante tartamudo y al que le costaba mucho hablar en público, le venía muy bien. Había sido un militante comunista junto a su hermano, trompetista Rubén Barbieri, en el Rosario en el que se formaron y en el Buenos Aires en que activaron al principio de sus respectivas carreras. Cuando muchos músicos estadounidenses, a partir de los 50 y 60, del empoderamiento de los afrodescendientes, buscaban en las raíces africanas una explicación para la música que tocaban, el Gato Barbieri, blanco, apellido italiano, argentino, buscó en la música del sur de América las posibles raíces de su propia estética. Cuando le preguntaban en Estados Unidos, asombrado por esta che guevarización de una estética posible del jazz tocado por blancos, el Gato Barbieri respondía: yo soy un músico de jazz, pero mis componentes, mis elementos son los latinos. Yo soy un músico de jazz, ¿no? Pero los componentes que uso, ya sea rítmico, ya sea los temas que yo toco son latinos. Entonces, digamos, hay un 70% de latino y un 30% de jazz. Digamos, es más verso el sur. Los combino en base a los colores de América Latina, a las emociones, a los ritmos que son distintos y a una serie de cosas que suceden en Latinoamérica que solamente lo sé yo en el sentido cuando toco, ¿no? Entonces todos esos elementos yo los introduzco en mi música y hago que sea una música, hay veces dura, hay veces caótica, hay veces fuerte, hay veces melódica. Tiene todas esas componentes que tiene la música latinoamericana. Es muy curioso lo que pasó con Barbieri, con Gato Barbieri, después del éxito de la banda de sonido
por el impacto de la película y por la belleza de su música, de Último Tango en París. Un sector de la industria muy importante empezó a pedirle música melódica, sexy, suave, esta música que identificamos con los hoteles alojamientos de la época. Un poco el combo que armaba la muy erótica para la época Último Tango en París. E imaginemos que detrás de esa icónica y compleja actuación de Marlon Brando en un caldo de cultivo muy complicado, ofrecía todos estos elementos por debajo. Y que detrás de eso estaba el prestigio del Gato Barbieri. El Gato quería tocar la música a la revolución. El mercado le pedía lo más complaciente posible. En su momento el Gato fue una estrella del jazz internacional. Giras, vida de rockstar, fama, éxito. Él cabalgaba entre las contradicciones. Un argentino educado en el comunismo que vivía en Estados Unidos. Un músico que se sentía revolucionario pero al que el mercado le pedía jazz complaciente, del que pasan por radio. Y que ablandara su sonido, que el sonido de su saxo se pareciera a los más melódicos posibles y no a ese que barritaba como un elefante desesperado. Más adelante en su vida, después de la muerte de su esposa en Nueva York, el Gato tendría una enorme tristeza, una depresión que le duró mucho tiempo, casi que hasta el final de sus días. Es más, un grupo de músicos argentinos, entre ellos Néstor Astarita, con el apoyo de Lito Nevia y su sello Melopea, con algunos otros músicos argentinos como Carlos Francetti, que vivían en Nueva York, le propusieron al final de sus días un disco que operó como una especie de testamento cuando él llevaba mucho tiempo encerrado en una lógica de no querer grabar más. Claro, ustedes eran muy chicos por entonces, pero en los años 70, 72, 73, 74, 75, a caballo de muchas otras cosas que pasaban en América Latina, el Gato no solo era una superestrella, un personaje político, sino que también su música se pasaba mucho por radio y edulcoraba programas de televisión. Y él vivía la contradicción. En el último disco del que estamos hablando, cuando tenía poco aliento, poco aire, poco ánimo, sirvió también para refrescar las raíces del jazz argentino, del que era figura fundamental. Tal vez lo que cualquiera pudo ver, se trataba de un artista, era que el Gato era un tipo calmo, bajo, de perfil chato, si se quiere, fuera del escenario, y cuando subía al escenario, se relacionaba con otras místicas de escenario. Él a veces mencionaba los nombres. Carlos Santana, con el que llevó adelante una relación artística muy importante. Miles Davis, su ídolo. John Coltrane, su sonido inicial. Tito Puentes, el percusionismo, el jazz latino. Así lo decía: cuando tengo que tocar estoy calmo, pero después cuando subo al escenario... Lo único que me sucede a mí es que cuando tengo que tocar estoy calmo y cuando subo cambio totalmente. Es una cosa natural, ¿entendiste? Entonces eso es una cosa que particulariza mucho el estilo de cada músico. Santana, enseguida sabes que es Santana, Miles Davis, sabes que es Miles Davis, Coltrane, Tito Puente, whatever. Cantantes también. Aparte que yo toqué mucho con cantantes italianos. Hasta eso hice. Me gusta mucho
hacer un fondo para un cantante. En 1977, con Carlos Santana, estamos escuchando el audio de una actuación en la televisión italiana, la versión conjunta del tema Europa. Sobre esto de estar tranquilo y después incendiar el escenario con su sonido, he aquí un ejemplo posible. Si bien era el tema melódico por excelencia y estaba destinado, el negocio de la música lo pensaba así, a la gente que quiere jazzy, un jazz tranquilo, melódico, no jazz experimental. Una propuesta concreta, aunque la forma de combatir el sistema del gato era hacer temas largos, muy largos. En ese sonido anudaban las tristezas del pasado, la melancolía de un país ausente, los sueños tropezando contra los vidrios rotos de la realidad. Su europeización y después su presencia muy fuerte en el mercado de la música estadounidense, el look tan setentoso de Gato Barbieri, siempre con sombrero en público, y sobre todo el aporte de su sonido. Lo empardaron con músicos muy importantes de la historia completa. Carlos Santana suele contar que su mamá, cuando él grabó y tocó en giras este tema Europa con el Gato Barbieri, le decía: por fin, Carlos, te juntaste con un músico grande de verdad. En aquellos momentos, en un mundo distinto, antes de la globalización, de verdad que los éxitos musicales del Gato Barbieri se vivían como después los goles de Maradona en Italia. Porque que un músico de la Escuela Argentina del Jazz, que había trajinado todos los sitios posibles, todas las cuevas posibles de Buenos Aires, que había aceptado trabajos ridículos en orquestas televisivas, tocando para cantantes melódicos para poder subsistir aquí, lograra un éxito de escala mundial. Y éxito no solo económico, sino que impusiera un estilo al jazz estadounidense. No era un asunto cultural menor en un momento en que las batallas culturales vaya si existían. Por ahí no hace falta subrayarlo, pero eran un músico de padres mexicanos nacido en la México estadounidense y un músico argentino radicado en Nueva York, los que lideraban en este momento una parte de ese intento de cambiar lo establecido en el jazz. Detrás flotaba la alianza que nunca ocurrió y que fue una hipótesis entre Jimi Hendrix y Miles Davis.
tocar estirando los límites de lo posible. Esta ceremonia transmitida por televisión, este largo momento de improvisaciones entre Barbieri y Santana, ambos prendiéndose fuego en los estudios, tiene para la música del mundo el mismo valor icónico que la performance de Santana en Gusto. Y no era una cuestión solo de mercados. Barbieri en aquellos años había explorado la música brasileña, la música mexicana, la música centroamericana. Vieron cómo nombraba a Cuba, la música caribeña. Pero si lo dejaban un poquito, siempre volvería a la música argentina. Yo creo que si a él le hubiéramos preguntado, concedió muy pocas entrevistas en su vida, tenía muchos complejos con su tartamudez, le costaba, creía que los periodistas en general eran ignorantes y lo entrevistaban por la fama, no por el sonido, etc. Se hubiese quedado cantando el arriero y tocando el arriero de Atahualpa Yupanqui por siempre. Cuando vino en 1973 con el triunfo de Cámpora, cuando se encontró aquí con Julio Cortázar que lo choluleaba, cuando participó de la escena cultural de ese momento, se dio cuenta de que ahora le daban bola porque un año antes su último tango en París había revolucionado el mundo. Y para él era una verdad que las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Muchos músicos argentinos, entre ellos Adalberto Chevasco, por ejemplo, bajista, Cebasco, o el propio Domingo Cura, le agradecieron de por vida al Gato que los hizo jugar en ligas extraordinarias. Él sostenía que los músicos argentinos podían tocar este repertorio como no podían tocar los músicos italianos o estadounidenses. Cuando al final de su carrera le entregaron un premio Grammy honorífico, reconociéndole su enorme aporte a la historia del jazz y a las relaciones del jazz estadounidense con la música latinoamericana, solo tenía cosas que agradecer, pero en ese agradecimiento había una especie de ironía, como si Gato Barbieri pudiera haber ideado las mismas palabras de Spinetta en su primer disco solista. Nunca me oyeron a tiempo, siempre me tuvieron miedo.